Haray mo kala innde mun e yettoode mun, ka saɗi mun ko tooli. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين، إنا كفيناك المستهزئين، إنا كفيناك المستهزئين، والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، no wi'irɗen non, hannde kadi haray ko welo welo njano e deeƴere woni ko mi arde mi jooɗoo yeeso mooɗon ɗoo, ɓawte tawde hari en heɓii balɗe jeeɗiɗi en tintidaali. Mi anndina on non ko jang, ko jang hinaa tanaa, hankin en waawaali humpondirde ko waɗunoo non. Hari mi neeɓii tultude réunion ji amen ɗin ka FRAPP. Hanki non mi wawno arde mi tawde e maɓɓe. Mi yewti ɗon non yewtere nden tawi hari nde kumbi, tawi no woodi haa ko yewtetee. Ka min gaynoyta ɗon, tawi niɓɓii, mi ronki kadi moƴƴa non. Mi anndintina on non mi hewtitii e jam, yettude Allah. Mission ji ɗin kadi fow feƴƴi e jam. Mi waɗana en ɗoo hannde compte rendu goɗɗi ɗin. En yewtay kañum kadi ko honto fewndaa. Golle ɗen non, ɗe fuɗɗike tigi koy. Cippiro ngon, en naatii non e phase on tigi tigi. Ndaa ñande mi yeetike on min ni on, e cippiro ngon, si wi'aama ka fokkitugol, buy fokkitay. Buy fokkitay. Buy kadi wi'ay meɗen tawaa, meɗen tawaa, meɗen tawaa. Menen kadi ɗe waddi cippiro ngon. Yahoya haa woɓɓe ronka. Yahoya haa woɓɓe hula. Yahoya haa woɓɓe hulɓine. Yaha haa woɓɓe goo ɓe ɓerɗe maɓɓe hucca tun, ɓe yiltitoo. Ko homɓe heddoytoo? Ko ɓen tawɓe ɓen, ko ɓen ɗon inna hiɓe ƴettiri muraadu ndun nunɗal. Naa arnooɓe fii ɓay yimɓe buy ari. Ko arnooɓe ɓay hiɓe felliti. Mi sikki non en hewtii ɗon. Ɗon non, si hewtaama ɗon hannde kadi, ko no merci. Si innaama no merci, naa français mi woni, ko anglais. Sans pitié. Yurmeende alaa e mum. Hannde kadi haray ko coup pour coup. Hannde kadi haray, e ko ɗoo non anndorton ɗi réseaux sociaux ji ko virtuel. Tigi tigi on reena. Kono golle ɗen hinaa ɗe virtuel. Golle ɗen, ko ɗoo non anndoton ɗe fuɗɗike. Ko ɗoo non anndoton hannde kadi en hewtii non nokku goo. O yi'ii ngoo mbodo wonngo ley ɗoo, ko ɓeynguure Mori Sanda nden ni. Ko Eli Kamano waɗi publication. Jooni, si publication heɓi haa ko 1 heure de temps. Ko yewti ɗon ko honɗun? O fewti kamɓe wonɓe ɓen ka CNRD, o anndini ɓe. Ɓiɓɓe makko ɓen ɓe nanngi ɓe. Kono o rekilataa. Ko mi wi'i kon nde ñande kadi mi ara mi fillitoo kadi ɗoo, mi wowla. Ɓe faalaaka nande ɓen ɓe nana. Ngoo cippiro ngo wonɗen ɗoo, CNRD, si ɓe ɗuuɗi haa ko ɓe yimɓe 100, si ɓe ɗuuɗi haa ko ɓe yimɓe 1000, si ɓe ɗuuɗi haa ɓe hewtataa 1 million. Population la Guinée on ko en 16 millions d'habitants. Ɗun ɗoo ko wonɓe ɓen la Guinée. 16 millions. D'accord? Ɗi dakkali ɗoo, ɗi waawataa wonde ɗoo, ɗi fannana en aduna e laahara, ɗi fannana en kammu e leydi, ɗi fannana en la Guinée e ka yaasi. Si en jooɗike ɗoo ko en nduttuuji. D'accord? Yo ɓe wakkilo dey, ɓe waɗa, ɓe gera, ɓe re'a Guinéen ɓe ɓen fop, ɓe re'a ɓeynguure amen fop, ɓe re'a fop, ɓe wakkilo ɗun ɗon ɓe gayna. Ɓe annda non kamɓe kadi, ɓeynguure maɓɓe nden ɓe mooɓitande nde fop kadi nde hoota la Guinée nde tawtoya ɓe nder ton. Ɓe huɓinoo nde moƴƴa, ɓe waɗa ko ɓe waɗata kon. Si ɓe wakkilike ɗun ɗoo, ɓe waawii ɗun ɗoo, kala ka ɓe mari siɗɗo wonɗo ka yaasi, ɓe waaway mo protéger, alhamdulillahi rabbil alamin, haray ils sont sauvés, haray ɓe gayni. Illa ko wonaa ɗun, ko ɓe fuɗɗi ɗoo kon, ɓe naɓa haa ɓe gaynoya. Illa ko wonaa ɗun, ɓe wallina fewndo ɗoo, parce que ɓe gaynoytaa. Mi yeetoo ɓe ɗun ɗoo right away. Que vous l'entendez très bien. Et je le dis en français, parce que quand je le dis en français, c'est pour l'auditoire, mais en pulaar, c'est pour l'auditoire. La partie en français, c'est pour que vous l'entendiez très bien. D'accord? Vous avez décidé d'impliquer des gens qui n'ont rien à voir dans cette lutte. Ce que même les cartels ne font plus. Vos familles sont répertoriées. Là, ce que j'avais dit en 2022, en 2023, Portons plainte contre ces personnes qui sont en train de faire de l'usurpation. Vous connaissez très bien, du ministre de l'Intérieur au dernier planton, vos familles sont à l'étranger. À un moment donné, des personnes nous disaient, non, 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 leurs familles n'ont rien à voir, laissez-les, ils sont en train de faire leur travail. Là, maintenant, vous avez fait sauter le verrou. Vous avez montré que nos familles ont quelque chose à voir dans les luttes, donc par ricochet, vos familles aussi doivent payer pour ce que vous êtes en train de faire. Quand je dis payer, nous, nous allons d'abord sur le côté droit. Vous savez très bien que vous avez amené vos familles ici, vous avez demandé de l'asile de manière frauduleuse, vous êtes en train de frauder l'État, vous êtes en train de frauder le système, vous êtes en train de profiter des largesses de ces pays démocratiques et vous êtes en train de foutre le bordel dans les pays pauvres. D'abord, vous détournez de l'argent et vous faites profiter cet argent-là, vos familles qui sont en train de vivre tranquillement, comme ça devait être le cas à l'étranger. Là, désormais, la peur doit changer de camp. Vous avez montré que tous les moyens sont possibles pour gagner cette bataille. Nous allons vous montrer que tous les moyens sont désormais possibles. Personne ne sera épargné. Parce que vous avez montré que vous n'avez pas de limite. Nous aussi, du côté étranger, des gens qui n'avaient rien à voir dans cette lutte devront payer. Et comme j'ai dit, que ça soit clair, nous allons d'abord aller sur le côté du droit, contrairement à vous, dénoncer, indexer toutes vos familles qui sont à l'étranger et montrer où ils sont en train de se cacher, les transactions, parce que vous savez tous que vous faites des transactions avec des personnes qui sont en train d'amener ici de l'argent, sans que ça passe par le circuit normal. Toutes ces choses-là, c'est là que vous allez comprendre que vous avez fait mal. Ce mal-là, vous l'avez fait à vous-même. Ce terrain-là, Élie, nous sommes très solidaires avec toi et tous les patriotes se lèveront comme un seul homme. Nous n'allons pas nous limiter désormais à faire des déclarations ici à la volée. Nous n'allons pas nous limiter ici à dire que non, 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 la lutte va quitter la cyberactivité. Désormais, là où vous pensez que vous êtes fort, là, c'est là où nous allons vous montrer que vous êtes les plus nuls. Et contrairement à vous, nous, nous avons le droit de notre côté. Et ce sont des citoyens qui n'ont rien à voir, qui se lèveront. Désormais, vous allez demander à monsieur Kassory pourquoi il a dû finalement vendre sa maison. Vous n'allez plus vivre dans la tranquillité, vous et vos familles, en pensant nous faire du mal. Que ça soit très bien clair, que ça soit très bien connu. Vous ne connaîtrez plus la tranquillité. D'abord, vous et ceux que vous pensez protéger. Parce que désormais, vous avez montré que des gens qui n'ont rien à voir doivent payer. C'est vous qui avez engagé ce terrain-là. Et sur ce terrain-là, wallahi, nous irons jusqu'au bout. Moi, déjà, je l'ai dit, je répète encore, j'ai fait fi de tout le monde. Commencez par moi. Je suis là, le premier sacrifié de cette lutte-là. Mes parents, mes enfants, mes sœurs, mes frères, je considère que c'est déjà des martyrs. Je le dis encore et je répète. Si vous êtes engagés de la même façon, alors dans ce cas, le combat est équilibré. Si vous savez que vous tenez au vôtre d'une autre façon, alors dans ce cas, c'est le moment pour vous d'abandonner. Parce que moi, je dis et je répète, je n'abandonnerai pas dans cette lutte-là. C'est vous qui êtes dans le faux, c'est vous qui êtes dans le mauvais. Nous, nous sommes du côté, le droit est de notre côté, la vérité est de notre côté. Nous irons jusqu'au bout. Si vous pensez que vos méthodes d'intimidation là vont marcher, ça ne marchera pas. Et d'ailleurs, quand je ris comme ça, c'est le rire du criminel. Vous allez connaître qui je suis. Vous allez connaître qui nous sommes désormais dans cette lutte-là. Vous voyez, la peur doit changer de camp. Mamadi, tu penses être à l'abri. Les 400 personnes dont on parle là, tu connais très bien d'où est venue cette fuite-là. Laurent Désiré Kabila avait employé cette méthode. C'est dans son bureau qu'un de ses gardes est venu l'attirer. Aujourd'hui, il y a son fils qui est à l'étranger. Va te renseigner très bien sur l'histoire. Tu comprendras que l'Afrique centrale n'est pas l'Afrique de l'Ouest. Si on ne t'a pas très bien renseigné, si on ne t'a pas très bien informé, renseigne-toi très bien. Vous avez vu ce qui est en train de se passer actuellement au niveau des zones d'orpaillage. Président Alpha Condé, garde à vous. Chapeau. Sincèrement, on vous avait combattu ici, mais en réalité, vous étiez une victime parce que ceux qui étaient en train de vous combattre étaient plus forts que vous. Ils nous ont utilisés encore pour vous abattre parce que sans nous, notre implication, le CNRD n'allait pas avoir le dessus sur vous. Maintenant, on se rend compte que vous étiez quelqu'un qui était combattu. Et la honte dans toute cette histoire, c'est que des jeunes de notre génération ont dû utiliser des jeunes comme nous pour combattre un vieillard qui a 90 ans. Vous n'avez vraiment pas honte. Vous n'avez pas honte. Madifing Diané, tu as vraiment pas honte. Tu as combattu cet homme que tu sais très bien qu'il t'a donné beaucoup de choses. Lorsque tu as été à la base de l'élimination du chauffeur de l'ambulance à Labé, le président Alpha Condé aurait pu te poursuivre pour ça. Mais puisque vous étiez en train de faire langue salée, vous avez étouffé l'affaire, il n'a connu ça qu'après, de manière très tardive. Et toutes ces charges-là vont être désormais déposées et vous n'allez plus connaître la paix. Désormais, vous n'allez plus jamais, ce que vous êtes en train de faire, ce que vous avez abusé. Comment vous pouvez vous permettre kidnapper les enfants d'Eli Kamano? Et vous qui avez dit à un moment donné que vous avez soigné sa mère, soigné la mère pour venir maintenant prendre les petits-enfants, quelle incohérence, quelle indignité de votre part. Sincèrement, réfléchissez très bien à cette méthode que vous êtes en train de faire. Vous êtes les plus indignes. Et c'est là où nous interpellons l'armée. L'armée, la vraie, le corps sain, la partie saine de cette armée. Vous imaginez des cartels, des bandits qui n'ont aucun sens de scrupule, qui se permettent de venir vous salir de cette façon-là, aller kidnapper des enfants que vous, vous êtes supposés protéger, issus d'une population que vous, vous avez juré de protéger. Et celui qui est en train de faire ça, c'est pas un Guinéen. Mamadi n'est pas un Guinéen. Mamadi et sa bande ne sont pas des Guinéens. Et là, il est en train de vous montrer qu'il se fout de vous, il se fout de ce pays, il se permet d'aller prendre des mercenaires pour venir assurer sa sécurité. Et vous êtes là, vous êtes assis. Tout ça là parce qu'il n'a pas confiance en vous. Le 22 novembre 1970, qu'est-ce qui s'était passé? Il s'était passé que des mercenaires avaient quitté un pays pour venir agresser la Guinée. Toute la Guinée, civils comme militaires, se sont levés pour répondre à cette agression. Là, c'était des étrangers. Là, c'est quelqu'un qui se dit être président d'un pays souverain qui se permet de faire venir des mercenaires pour lui assurer sa sécurité. Les victimes de 1970 doivent se réveiller de leur tombe. Le Sékou Touré que vous êtes en train de dire que vous le réhabilitez, si il est dans sa tombe, il doit bouger et tourner pour dire qu'aujourd'hui, voilà des gens qui sont en train de faire venir des mercenaires dans mon pays. Vous n'avez vraiment pas honte. Et là, des Sékou Touré sont en train d'entendre ça et ne disent rien. Voilà pourquoi je dis, c'est le comble de l'ignominie. Tout ça pourquoi? Pour chasser des gens au niveau des zones d'orpaillage. Déjà, il a fermé les zones minières pour installer là des gens qui vont prendre les richesses de la Guinée. Vous êtes en train de voir ce qui se passe au niveau du Congo. Le Congo aujourd'hui déstabilisé parce que les richesses du Congo intéressent les pays voisins. Là, ce n'est même pas un pays limitrophe, hein. C'est pas un pays limitrophe. C'est pas le Sénégal qui veut les richesses du pays. Ce n'est pas du tout le Sénégal, ce n'est pas du tout le Mali, ce n'est pas du tout la Guinée-Bissau. Non, ce n'est pas un pays frontalier. Parce que tout ça là, ce sont des frontières imaginaires. C'est un pays complètement de l'Afrique centrale que des gens sont en train de manipuler parce que c'est le néocolonialisme. Il faut venir comme des rapaces. Il faut venir partager la Guinée, il faut charcuter le pays, chacun prend sa part et puis on s'en va. Ils s'en fichent. Tout ça là, parce qu'un président Alpha Condé a fait une apparition dans laquelle il a fait une petite, petite intervention. Il dit que c'est le serpent caché qui mord. Il n'y a pas de sérénité. Et vous faites croire que vous êtes serein. Vous avez vu, si cet accident de citerne-là n'avait pas montré qu'aujourd'hui, il y a certaines destinations de citernes, lorsque les camions quittent, il y a un gendarme à l'intérieur. Exactement ce qui est en train de se passer au Mali. Et vous, vous voulez nous faire croire que vous êtes serein, bande d'hypocrites que vous êtes, poltrons que vous êtes. Tout ce dispositif, parce que toi, Mamadi, tu sais très bien que tu es terré comme un rat. Tu vis une vie de rat dans les égouts. Tout cela, tu t'es compliqué la vie pour rien. Tout ça là, ça pouvait s'arrêter. Si toi, tu décidais que ça s'arrête, ça allait s'arrêter. Mais malheureusement, puisque ton destin est scellé, tu ne pourras pas t'arrêter. Et c'est dommage. C'est bien dommage ce que tu es en train de faire. Vous avez décidé que vous allez partir et emporter avec vous dans vos tombes ce pays-là. Ça ne marchera pas. Nous sommes là pour arrêter cette saignée. Nous sommes là pour sauver ce pays. Vous, vous êtes venus pour vendre, brader ce pays-là à vil prix, casser toutes les valeurs de ce pays. Nous n'allons pas le permettre. Les patriotes que nous sommes, les vaillants défenseurs de cette patrie que nous sommes, n'allons pas permettre à ce que ce néocolonialisme s'installe en Guinée. C'est peine perdue. Vous et vos alliés, vous allez trouver votre tombeau en Guinée. Que ce soit clair, que vous compreniez cela. Cette inculture que vous voulez faire en Guinée, ça ne marchera pas. Que ça soit su et entendu. Maintenant, c'est à vous de choisir, hein. Nous, nous sommes fin prêts et nous sommes plus nombreux que vous. Nous sommes plus déterminés que vous, nous sommes plus engagés que vous. Vous avez des balles que nous avons achetées, vous avez des uniformes que nous avons achetés. Vous utilisez d'abord ce qui nous revient, nous, de droit. Vous avez agenouillé le pays, vous avez rendu les caisses complètement vides. La Powership menace de retirer son bateau et c'est la période d'étiage qui vient. Vous êtes en train de faire maintenant des levées de fonds pour trouver les 120 millions de Powership que vous ne parvenez pas à payer. Est-ce que vous avez payé les 500 millions ? Les 500 millions des banques primaires, est-ce que vous avez payé cet argent ? Et vous avez le culot de revenir vers la population pour encore mobiliser 150 millions de dollars. Payer les 120 millions de Powership. Faute d'argent, vous n'avez pas été capable d'honorer vos obligations, vos engagements envers cette compagnie. Maintenant qu'elle a menacé de retirer le bateau, la période d'étiage vient, comme j'ai dit encore une fois, je me répète. Vous savez que vous aviez la pluviométrie qui vous aidait. Là que cette pluviométrie a diminué, la compagnie a menacé de retirer son bateau. Vous savez que quand cela arrivera et que toute la population va se lever dans les quartiers, vous ne pourrez pas le gérer. Là, vous revenez encore vers la population affaiblie, qui est ostracisée, qui est éprouvée, parce qu'elle est résiliente. Vous voulez encore venir prendre les maigres moyens de ces populations pour encore gâcher votre incapacité, votre amateurisme, votre... J'essaie de trouver une expression qui colle vraiment à cette chienlit que vous êtes en train d'instaurer aujourd'hui. Et là, vous êtes en train de faire semblant que ça va. Ça ne va pas. Le Mali n'a pas pu résister à ce qui se passe. Le Sahel n'a pas pu résister. C'est pas vous qui allez résister. Et ça, c'est un clin d'œil. Et c'est une information en même temps aux populations du Sahel. L'option de faire passer les citernes par la Guinée, donc le carburant du Mali, que ça passe par la Guinée, si vous avez mis un pied là-dessus, c'est parce que vous voulez étouffer la population malienne. Là, je ne parle pas de la junte, je ne parle pas d'Assimi Goïta, je ne parle pas d'IB, je ne parle pas de Tiani, je parle de la population de ces grands pays. La population du Sahel, d'ailleurs, qui constitue plus de 50% de la population de l'Afrique de l'Ouest, la CEDEAO. En termes de territoire, en tout cas, ils occupent plus de 50% du territoire de l'Afrique de l'Ouest. Parce que vous voulez faire plaisir à cette armée française, vous avez voulu que ça passe par le Sénégal. Le Sénégal n'a pas accepté par le président Diomaye Faye. Il a négocié avec les armateurs, avec les compagnies maritimes, pour que le service reprenne et que le Sénégal et que le Mali ne soit pas du tout privé, qu'il ne soit pas du tout sevré de ses produits de première nécessité. Parce que vous êtes en train de faire une campagne de propagande à laquelle nous n'avons pas de problème, hein. Parce que cette junte, elle doit partir. Mais il n'est pas question de faire partir cette junte pour que l'armée française vienne s'installer de nouveau dans ces pays. Elle est partie, elle est partie. Il n'est pas question. Vous rêvez. Vous qui êtes en train de soutenir Mamadi, vous êtes en train de rêver debout. Il n'est pas question qu'après 67 ans d'indépendance que vous reveniez en Guinée. Que ça soit clair, sachez-le très bien. À partir de votre patron Macron jusqu'au plus dernier d'entre vous, lui, Mamadi, le plus dernier, le plus nul, vous n'allez pas pouvoir prospérer sur cette affaire-là. Nous sommes prêts à tolérer que Assimi soit encore au pouvoir à condition qu'il se réconcilie avec sa partie, avec les politiciens, avec sa population. Mais il n'est pas question que vous fassiez partir Assimi Goïta pour que l'armée française puisse s'installer en Afrique de l'Ouest. Il est hors de question. Ce message-là, vous devez très bien l'entendre. Maintenant, c'est à vous de faire le choix. Sacrifier Mamadi pour que vous puissiez au moins garder les liens, parce que nous n'avons rien contre la France, nous n'avons rien contre les Français. Mais cette armée qui veut mettre à la tête des populations ostracisées, victimes des poltrons qui sont à votre solde, ça ne marchera pas. Bokassa ne pourra pas revenir ici, en Guinée. Ce n'est pas du tout une question, ce n'est pas du tout une option. Il n'en est pas du tout question. Sachez-le très bien. Ce message, il est adressé à la France, particulièrement à l'armée. Celui-là qui était venu dans l'hélicoptère pour atterrir au palais Mohammed V, ton formateur Mamadi, on en a marre de ce que vous êtes en train de faire. Ça ne vous a pas suffi que cette Rwandaise puisse demander à ce qu'on rétablisse la Guinée malgré les sanctions. Ça ne vous a pas suffi. Maintenant, vous voulez vendre toute la Guinée au Rwanda et aux pays de l'Afrique centrale. Ça ne marchera pas. Sachez-le très bien. Mettez ça dans vos têtes. Le président Alpha Condé reviendra et il va laver l'affront. Vous nous avez mis en mal avec lui alors que vous étiez la partie nuisible. Vous étiez ceux-là qui kidnappaient. Le camp de Soronkoni, nous avons eu des images de comment vous étiez en train de torturer. Dans ces images, nous avons reconnu des éléments des forces spéciales. Et ça, c'est Mamadi qui était en train de piloter ces opérations. Et il vient nous faire croire que c'était tout, c'était Alpha Condé qui était en train de commanditer cela. Ça ne marchera pas. C'est des gens de l'armée qui nous ont sorti ces images pour dire, en réalité, nous vous présentons des excuses. Nous en avons marre de Mamadi Doumbouya, ce qu'il est en train de faire. Et tu le sais très bien. Il n'y a pas de sérénité. Mais je te dis encore une fois, tu ne t'en sortiras pas, Mamadi. Tu ne t'en sortiras pas. Il n'y a pas de possibilité que tu puisses t'en sortir. Que ça soit su par tout le monde. Ceux qui sont en train de te soutenir sont en train de te soutenir jusqu'à ce que tu sois complètement dedans. Tu es déjà dedans. Tu ne t'en sortiras pas. Que ça soit su par tous ceux qui sont en train de t'aider, civils comme corps habillés, vous n'allez pas vous en sortir. Bala Samora, Amara, Djiba. Aujourd'hui, je n'ai pas cité Idi Amin. Et la raison, elle est connue. Vous la connaissez très bien. Les réunions que vous avez eues avec Idi Amin, qui n'était pas du tout d'accord pour cette candidature, mais vous l'avez tordu la main. Vous avez forcé à ce qu'il accepte, parce que s'il n'accepte pas, vous l'avez menacé. Nous sommes au courant de tout ce qui est en train de se faire. Mais voyant que, et sachant très bien que vous ne pouvez pas avoir le dessus sur lui, parce que comme il vous a dit, il est de sale caractère. Voilà pourquoi maintenant vous voulez faire venir des mercenaires. Des mercenaires. Des mercenaires. Est-ce que vous êtes vraiment conscient de ce que vous êtes en train d'entendre là ? Des mercenaires. Pour venir chasser des orpailleurs dans leur pays. Pour venir sécuriser quelqu'un qui n'a rien à cirer de la Guinée, qui n'a rien à cirer des valeurs de la dignité. Est-ce que vous imaginez ? Vous chassez quelqu'un qui a fait 40 ans de lutte. Vous utilisez ce vieillard qui a été en réalité celui-là qui avait sauvé des Malinké à un moment donné, au moment où vous ne pouviez même pas oser parler malinké au sein de l'effectif de l'armée. Aujourd'hui, lui, il vient, il vous manipule. Vous faites mal à celui-là qui vous avait défendu au moment où personne n'était prêt à vous défendre. Il s'appelle Alpha Condé. Aujourd'hui, il vient, même son héritage politique, ce qu'il a fait, il est en train d'enterrer cela et jeter ça à l'eau. Il vient, il dépièce son parti. Il le prive de la dépouille de sa femme. Tout cela pour que ce dernier meure de chagrin. Il a résisté. Vous l'avez vu, il est plus en forme. Ils sont allés, ils ont payé des médias pour que ces médias nous fassent croire qu'il n'a plus de fréquentation, qu'il n'a plus rien, que c'est fini pour lui. Vous avez vu le contraire. Et ce sont ces mêmes qui avaient distillé une fausse information pour dire qu'il était condamné, qu'il avait un cancer, alors qu'en réalité, il n'avait pas de cancer. Tout cela pour vous pousser à l'accompagner, à le prendre et à le mettre quelque part. Tous ces mensonges, c'est aujourd'hui, vous vous rendez compte que vous étiez dans la manipulation. C'est les Madifing Diané, c'est la famille Kaba qui ont distillé tout cela. Certains d'entre vous aujourd'hui sont en train de payer les conséquences de cette trahison. On n'a même pas encore fait mi-chemin, vous avez vu que vous-même vous êtes victime de cette trahison. Vous connaissez très bien de qui je suis en train de parler. Au lieu de faire la mobilisation comme vous aviez fait pour trahir le président Alpha Condé, vous êtes là en train de dire c'est mieux de laisser ce dernier que d'aller vers le droit chemin. Est-ce que ça va dans vos têtes ? Parce que vous voulez sauver vos intérêts, vous avez peur de ce criminel, vous ne voulez pas vous lever ensemble et nous chassons ce dernier. Et vous voyez déjà, c'est visible, ça saute aux yeux. Vous voyez la trahison, le chemin, la destination de Mamadi Doumbouya. Il veut brader ce pays et vous chasser, il vous met déjà en mal avec le Burkina. Et vous connaissez les liens entre la Guinée, le Mali, les liens entre la Guinée et le Burkina. Aujourd'hui, vous avez vu les révoltes sur les zones minières. Ils utilisent quelqu'un qui n'est même pas burkinabé. Ils font parler à ce dernier la langue des Burkinabés pour dire, je suis en train de venir détruire les mines guinéennes pour construire mon pays au Burkina. Tout cela, c'est pour vous mettre à mal, pour qu'on chasse ces Burkinabés, qu'on chasse même certains Guinéens. Et là, ils vont faire venir des gens qui ne sont même pas de l'Afrique de l'Ouest, pour que ces derniers prennent les zones minières, prennent tout l'or et amener chez eux. Vous avez vu, ils ont détruit les cours d'eau. Vous ne pouvez plus faire l'agriculture. La famille de Mamadi, sa sœur, sa famille directe, aujourd'hui a pris le contrôle de toutes les zones minières. On vous a interdit de faire la mine artisanale. Vous allez vivre de quoi désormais ? Dites-moi, vous allez vivre de quoi, vous ? Sincèrement, ce message-là, ces questions-là vous est adressé. Vous allez vivre de quoi, vous du Mandeng ? Peuple de Guinée, vous allez vivre de quoi ? Et ce qui est encore très triste dans cette histoire, on vous fait croire aujourd'hui que la cible, ce sont les Peuls, c'est les originaires du Fouta. C'est ce qu'on vous fait croire. C'est pas eux la victime finale. C'est pas eux. Mais dans toute stratégie, on commence par le plus fort. Lorsqu'on utilise les faibles contre le plus fort, on va éliminer le plus fort. On ira vers le moins fort. Si on a fini avec le plus fort, c'est une simple formalité avec le moins fort. Le moins fort, c'est qui ? C'est les gens de la forêt. Ils vont finir avec les gens de la forêt. Ils vont aller maintenant vers la minorité, les gens de la Basse-Côte. L'intention finale du CNRD, ce n'est pas simplement de chasser des Guinéens sur les zones minières. Non, c'est pas ça. Ce n'est pas de partager les ressources de Simandou avec des pays frontaliers. Ce n'est pas ça. La finalité, et voilà pourquoi ils ont mis le feu au niveau du dépôt de carburant, c'est de chasser les gens de Kaloum de Kaloum. Parce que le contrat de Mamadi avec le club de Paris, c'est de transformer Kaloum en un lieu touristique où on va chasser tous les Bagas, on va chasser tous les Soussous. Et lorsqu'ils vont s'en prendre à ces Soussous, on aura fini avec les plus nombreux, c'est-à-dire les Peuls, qui ont la plus grande démographie. On aura fini avec les forestiers, qu'on aura d'ailleurs chassés vers la Côte d'Ivoire, vers le Libéria, vers la Sierra Leone. Ils vont prendre toute la zone minière. Et là, ce qui restait de la basse Guinée, on va chasser maintenant les Soussous. Où vous allez ? Vous allez partir en Sierra Leone ? Après avoir fait aux ressortissants léonais ce qu'ils ont fait, preuve à l'appui avec des images, vous pensez que les Léonais vont vous accueillir là-bas ? Non, ils vont pas vous accueillir. Vous allez tous aller à l'île de Kassa, à l'île de Rome, à l'île de Fotoba. C'est là que vous allez partir. Là où il a installé justement son camp, c'est là-bas que vous allez partir. Lorsqu'il n'y aura plus personne pour vous défendre, lorsqu'on vous aura utilisé pour combattre les Peuls et les forestiers, c'est en ce moment, lorsqu'on viendra pour vous, personne ne se lèvera. Les gens diront, vous avez mérité. C'est vous qu'on a utilisé pour chanter ses louanges. Ce jour-là, vous allez regretter. Donc, sachez que ça ne concerne pas que les Peuls, ça ne concerne pas que les Malinkés, ça ne concerne pas que les forestiers. Ça concerne aujourd'hui toute la Guinée. Cette bande de malfaiteurs aujourd'hui qui est en train d'utiliser les uns contre les autres n'a qu'un seul objectif. Cet objectif, c'est de déposséder ce pays de ses propres citoyens et de le mettre aux enchères à des gens qui n'ont rien à cirer. Voilà pourquoi ils ont donné une partie aux Sénégalais, pour que le Sénégal chasse les Guinéens du Sénégal. Voilà pourquoi on a donné une partie aux Ivoiriens, pour que les Ivoiriens compliquent la tâche aux Guinéens. Voilà pourquoi on a promis une partie aux Léonais, pour que les Léonais encore chassent ou mettent la situation difficile aux Guinéens. Voilà l'objectif, voilà le projet du CNRD, voilà le projet de Mamadi Doumbouya. Et après avoir eu sa garde, après avoir eu la bénédiction du Rwanda, c'est en ce moment maintenant il va prendre aussi le contrôle des zones frontalières. Ils vont aller attaquer la Sierra Leone avec ses diamants. Ils vont aller vers la Guinée-Bissau, pensant que la Guinée-Bissau, c'est un petit pays. Ils vont utiliser les cartels et ces cartels vont déposséder un président, ils vont le déposer, ils vont dire qu'il a fait un deuxième mandat, ils vont faire croire aux gens qu'il était sur son troisième mandat. Le président Embaló, c'est la victime de notre coup d'État avec les cartels. Vous avez vu la quantité de drogue qu'on a saisie au niveau de l'aéroport ? C'est Umaru Sissoco Embaló qui a pu freiner cette épidémie de coup d'État en Guinée-Bissau. Mais lorsqu'ils feront ce qu'ils veulent, ils iront en Guinée-Bissau, ils vont encore prendre les ressources de la Guinée-Bissau, ils vont aller encore tous les pays, ils vont aller pays par pays. Le seul pays qui aura certainement le salut, ça va être la Côte d'Ivoire. Pour combien de temps ? Pour combien de temps la Côte d'Ivoire aura son salut ? En tout cas, pas pour longtemps. Voilà le projet dans lequel le CNRD veut s'engager. Là, on ne parle pas que de la Guinée. On ne parle pas que d'une seule zone de la Guinée. On est en train de parler de toute la région de l'Afrique de l'Ouest. Ce n'est pas pour rien que le Rwanda, malgré que le Rwanda a décidé de quitter la francophonie, il continue toujours de faire des pieds et des mains pour le supplier lui. Cette information que nous sommes en train de vous donner, elle vient d'un département des États-Unis. C'est ce département qui nous a donné ces informations. Ce département ayant compris les combines, ce que le Rwanda a fait au niveau de l'Afrique centrale, qu'il veut faire en Afrique de l'Ouest, voilà l'information. Vous devez être au courant de ça. Le peuple de Guinée doit savoir ça. Les pays frontaliers, les voisins de la Guinée doivent savoir ce projet. Et savoir que cette manipulation dans laquelle on est en train de vous embobiner, ce n'est pas dans votre intérêt. Mamadi Doumbouya, là où il n'a pas laissé sa propre population, il ne va pas vous épargner. Le Sénégal doit très bien le savoir. La Sierra Leone doit très bien le savoir, la Guinée-Bissau doit très bien le savoir, le Libéria aussi, là où ils ont violé l'espace territorial du Libéria, ce n'est pas là aussi ils vont les épargner. Vous savez, ils sont allés dans une prison libérienne pour extraire un détenu et l'extrader en Guinée. Ils l'ont fait. Mamadi Doumbouya l'a fait, le CNRD l'a fait. Ils n'ont aucun respect, aucune considération, aucun égard pour les systèmes, pour les lois internationales. Rien, absolument rien. Pourquoi ce live ? C'est pour informer le peuple de Guinée que vous avez intérêt à vous lever. Vous avez intérêt à comprendre que ces gens-là n'ont aucune pitié, n'ont pas de sentiment, n'ont aucun projet positif pour la Guinée. Parce que cette information, comme je vous ai dit encore une fois, elle a fuité d'un département, et pas des moindres, qui a compris ce jeu, cette manigance. L'affaire de ces 400 mercenaires n'aurait pas pu être sue. Parce que ça fait très longtemps, c'est des insulaires qui étaient en train de protéger Mamadi, des Français, issus des îles françaises, qui étaient en train de faire sa garde. Mais puisque c'est des gens de couleur comme lui, on n'arrivait pas à faire la différence. À un moment donné, ça a été des gens de l'Afrique centrale, des Rwandais, des Ougandais. Mais puisqu'ils avaient, certains d'entre eux, des problèmes de langue et des problèmes de traits, ça se mélangeait. Maintenant, c'est flagrant. Il veut faire venir 400 mercenaires pour sa garde. D'aucuns même parlent de plus que 400. C'est comme ça que vous allez voir des éléments de l'armée vont disparaître. Vous allez voir des éléments de l'armée régulière vont être suspendus, vont être radiés, pour que ceux-là partent, et là, il va avoir le contrôle et régner sur une main de fer sur la population guinéenne. Même pas vous, vous l'armée, vous n'êtes même pas épargnés. Et on vous fait croire que ce qu'ils sont en train de faire comme action, c'est pour la Guinée. Pauvre Guinée. Mi arta e pulal. Nde yewtere ɗo, ko onon Gineeɓe ɓen haani nde anndugol. Mi adora non ɗo yeetagol e wonde ma rey elemanɓe meɗen ɗiɗo ɗo, eɗen mari ɗo taw suno e welo welo ko sendeten. Suno arano, goɗɗo e membre ɓe meɗen ka FRAPP ɗo, sinane en mun hino faati, ɓe tori en du'a. Haray ɓe faatike Lagine ton, heɓi yontere gibi ɓe faati. Mi sikki ko hannde kan nde woni haray balɗe 7 gibi ɓe faati, ka ko hankin, hankin nde woni haray balɗe 7 gibi ɓe faati. Haray en toranike ɓee ɗoo du'a. En toriki Allah, yo Allah hinno ɓe yaafoo ɓe, yaafoda ɓe yaafaaɓe. Kala kañum kadi haray faataniiɓe en ɓen. Woni ko ka gaɗa keeri, woni ka gaanin keeri, haray yo Allah hinno ɓe yaafoo ɓe. Kala nawnuɓe ɓen, yo Allah ndikkin ɓe hoore jam. Si wii ɗon kadi haray hiɗen mari welo welo, goɗɗo e meɗen kañum kadi fayin wonɗo ka FRAPP hino jibinana boobo. Waɗiino non goyi jonte, waɗi lewru e balɗe, balɗe wattelle nayi ni, kono min mi anndaali, parce que min alaano humpondirde. Oɗon no jibinana boobo sonnaajo, haray mo tori en du'a fii o boobo ɗo. En toriki Allah, yo Allah mawnin o boobo ɗo e nder cellal, e nder gomɗinal. O wona on boobo jiwo nananoowo mawɓe muɗum, faamotiroowo e musidal muɗum, mo musidal mum darotoo fii haaju mum, kanko kadi moytoɗo daranoo janngo fii haaju musidal makko. Amin ya Rabbi. Kala ɓen ɓe tawata ɓen ɓe alaa kadi jurriya, yo Allah okkor ɓe marɓe ɓe, yo Allah waɗu barke e muɗum. Amin ya rabbal alamin. Si wii ɗon, mi sendoda e mooɗon ɗo welo welooji kadi. Ko ɗum woni ɗin welo welooji? Hiɗen annditi e waɗiino nde ñande ɗo du'aaji tati jokkindirɗen. Du'a arano, faatundeeji ɗi heɓunoɗen, woɓɓe ɓen tawi ɗon anndi ko yiɗunooɓe lan moƴƴa, ndaarooɓe lan, faatinooɓe sengo Konakiri. E ɓe tawata iwdi muɗum ko Burwal Tappe. Nden ñande non kam mi yewtayno, mi yeggituno fii Bomboli, mi yewtano fii Bomboli. Haray ko ɓeynguure nden Burwal Tappe, Bomboli, Leyñeele, e Maali e Mberen, e ɓe Tellen kala Dingiraayi, un peu partout. Haray ko ɓen ɗo wonnoo ko hiwraa. En anndi a wanno on du'a ɗon. Jokkintinɗen on du'a ɗon kañum kadi woɓɓe tawnooɓe hari mawɓe mum hino fooyi. Ɓe tawata nawnaare nden hino tiiɗi moƴƴa non. Sakkitorɗen du'aaji ɗin, goɗɗo tawnooɗo hino marno problème justice. Kanko e ɓeyngu makko hari, ɓeyngu makko no naɓi mo sariya. Ɗen annditi hari e waɗiino ɗum ɗon. Kono ɗum woni artande e meɗen e ɗin du'aaji ɗon tati. Goɗɗum mi faalaa en hollude ɗo, mi faalaa kadi senndudude e mooɗon ɗo. Nawnunooɓe ɓen, nawnaare maɓɓe nden hari no tiiɗi moƴƴa non. Hari no ɓe hulanaa. Kono alhamdulillahi rabbil alamina, ɓe ndikki, ɓe yalti laptaani, ɓe hooti e Lagine. Ɓee ɗoo non hari hino maapanaa no aanana no moƴƴa non, kono du'aaji meɗen ɗin battini, ɓe ndikki. Alhamdulillahi rabbil alamina. En toriki Allah kañum kadi yo Allah tabintin kañum kadi cellal ngal, ɓeyda ngal. Kala nawniraaɓe ɓen kañum kadi yo Allah ndikkin ɓe. Si wii ɗon kañum kadi musiɗɗo men kañum marnooɗo procès on, e humpitaaki fow ko on no feƴƴiri, kono ko waaweten to wi'ude, alhamdulillahi rabbil alamina, procès on feƴƴi e hoore jam, il a été acquitté. En alaa naatde e détail ji ton, kono annden tun, du'aaji ɗin si e waɗii ɗi ɗoo, hiɗi battinde. Hiɗen anndi kadi ɗen toranino woɓɓe goo, kañum kadi tawnooɓe hino yani. Ɓen ɗon kañum kadi, yer ko mi humpitii kon, fuɗɗike hayfude moƴƴa non, ɓe yalti ka laptaan, ɓe arti jooni e nokku goo ka tawata situation maɓɓe woni stable. Enfin, améliorike. Ɗiɗo fow ka ganngunal meɗen ɗo wonɗe waɗde ɗi du'aaji. Si tawi ɗiɗo du'aaji fow hiɗe waɗde ɗiɗo hiɗi battinde, hinaa ko johimmi min. Miɗo anndi non no juha woɓɓe e mooɗon, woɓɓe e mon no yawitoo. Kono fellitee du'a, haa hannde du'a yahaali meere. Haa hannde. Ko mo anndaa non yawitii. Min miɗo anndi no min o wonɗo e yewtaade ɗo, miɗo anndi ko moni on e yeetaade ko. Si mi wowlanii on miracle ji ɗi mi rewi e muɗum ɗin, jibi innaa ko mi woni min haa ka mi hewti hannde ɗo. On taway ko no gomɗinirɗaa Alla woo, o yaltitira e maa. Ko nun kañum kadi o wi'i goy, "Wa ma zannukum bi rabbil alamina." Ko honɗum habbori ɗon mo kanko Alla? Ko surat mi sikki ko Safati mi sikki o yewti ɗum. Sinaa mi faayu. Sinaa mi faayu dey ko surat Safati. Ko honɗum non kañum kadi yewta fii mun? Ko kanko Annabi Ibrahima wonano yewteede fii mun, si ɗum ɗo yewta fii muɗum. Kono mi faala en wi'ude jamaa, CNRD no suuɗi on goɗɗum. Ko tawata mi faala yon humpito ɗo moƴƴa anndon. Hiɓe faaminani on ka kene, ils ont le contrôle. Ɓe faaminani on ka kene, wondema ɓe fooli, ɓe gayni, ɓe fuutodi e ɗum ɗo. No, no, hell no, ɓe waawaali. O yii ɗo accident waɗi hannde Mamou. Mo tawata on, mi yii yewtere wonde e waɗde nden, ko ɓe woni e wiide verseau ji yo interdit doggigol, yo interdit, yo ɗum ɗo disposition ji waɗe, ten détournude baa on. Ko ten détournude baa on. C'est vrai, accident ji no waɗde hannde ɗo, ɗi tawata oto e verseau e buy no tawa e mum, fureeji buy no yaltude e muɗum. But wait a minute. Jentitee moƴƴa ko ko moni on e yeetaade ɗo. Accee mi pooɗa ɗo hakkille mooɗon ɗo e seeɗaaji. Heɗoree lan non hakkil ko moni e yewtude ɗo kon. Ñande woo mi wi'ay on heɗoree lan hakkil, kono hannde kadi mi faala yo on pooɗu hakkil moƴƴa e ko ko moni on e fewtinde ɗo. Si a ɗaɓɓii ka alaa, a heɓataa. Si a ɗaɓɓii e nokkuure goɗɗum heɓotaako, a sikkay a kata, hara a kataaka. CNRD ko tanaa ardi e mum. CNRD non seedee ko tanaa ardi e muɗum. Yeetee lan tanaaji albawlawuuji waɗuɗi ɗin gibi CNRD inni ari, yeetee lan ko ɗi jelu. Ene maynooɓe ɓen ka stade, ko verseau on ari tawi ɓen ɗo wari ɓe ɗon. 300 e goɗɗo, ko verseau wal arno wari ɓen ɗon. E ngal verseau wal ɗo eno njanɗi. Maynooɓe ɓen Maaneya, tawata ko ndiyan saaƴi, ɗan ndiyan ɗo ili, tawi ɓe ka nder cuuɗi maɓɓe wari ɗi. 17 foyers. Ko verseau wal gootal wonno ko ƴawni ɓee ɗo fof e otowal ɓe maayi. Ɗi accident ji wonɗi e waɗde o dépôt sumuɗo ɗo, yimɓe njelo maayi ɗon o. Ko verseau wal arno naati e ɗin cuve ji ɗon, kañum kadi wari ɓen ɗon. Ɗi maakitiiji wonɗi e sumude ɗo, yimɓe wonɓe e mayde e cuuɗi muɗum hino sumi, ko verseau ji woni arde wara ɓee ɗo. Mi lanndi on tun, mi lanndi on, ko verseau ji woni e waɗde ɗii ɗo fof. Wonɓe e mayde hannde ɗo ka maayo, wonɓe e ƴettude batooje fii dogugol yalta nde tampere ɗo, o ɓilla ɗo, yaa rewa Nicaragua, yaa rewa ka rewi o, haa hewtoya ka woni ton. Ɓee ɗo fof ko verseau ji woni e warde ɓee ɗo. En fait, CNRD incapacité muɗum on hino ƴettude ɗum dewta e hoore goɗɗo mo tawata c'est une simple victime. C'est vrai, il y a de l'incompétence, c'est vrai, il y a de l'amateurisme, c'est vrai, il y a un laisser-aller. Hannde ɗo sensibilisation on, ko duwanoo waɗugol ko ɓee chauffeur ɓe ɗo, si tawno hara goɗɗo si ittiino wonkii gooti, permis makko wonayno suspendu, otowal makko ngal wona darneteengal, hannde kadi aɗa waawataa dogude. Ɗo si kadi ɗo piiji waɗayno. Ko njelo CNRD kañum tigi wari ɓe, ɓe teyi pas, ɓe ari ɓe felli ɓe, ko ɓe njelo ɓe kamɓe tigi, ɓe ƴetti otooje maɓɓe, ɓe tappi yimɓe, ɓe maayi. Ko njelo wona areede tawee ka suudu muɗum, bandi ara tawa ɓee ɗo wara ɓe. Ɓee ɗo fof kañum kadi ko verseau ji woni e warde ɓee ɗo. Ko mi faalaa on wi'ude, o yii Paul Pogba repreni ballon on. Hiɗon annditi ko honde tuma Paul Pogba fuɗɗi heɓude problème? Parce que hari ko star jo mondial. Paul Pogba hari tout allait très bien pour lui. Hari ko yiyaynoɗaa mo ko entre Dubaï, Arabie Saoudite, e nokkuure ka yiyaynoɗaa mo ton fof paray haajuuji makko no marsi. Kono ɗon annditi match mo ɓe waɗuno on ka stade Nongo, stade Général Lansana Conté de Nongo. Hiɗon maanditi ko ɓay o hooti ɗon problème ji makko ɗin ɗi fuɗɗi. Goɗɗo non aroya ɗo jooni na, "Ah, MHD de kañum kadi ko ni, MHD kañum kadi warno Lagine ɗo tun o heɓi problème ma ɗum, oya ko honno ɓe innata, oya ko honno Black M, Black M heɓaali taw problème, habbe, Black M problème makko on taw woni heɓaaki." Kono wallinen fii ɓen ɗon ɗiɗo non dirnen ɓe ɗa. Serhou Guirassy. Combien de fois mo rattude ɗo Ballon d'Or? Oɗo kañum kadi simple proximité ko ɓattondiri e CNRD. Comme faalan wi'ude. Ɓe ɓe wonɗon yiide ɗo fop hannde no wallindirde e CNRD. Ko saa'i maɓɓe on woni yanugol ngol taw woni hewtaali. Na de CNRD taw wonɗe yewde fii mum. Kala mo wonɗo yiide ɗo no wallindirde hannde ɗo e CNRD. Yanugol makko ngol, tana makko on, sattende makko on, c'est une question de temps. Civil comme militaire. Porto comme ɓale. Ko mon e wolde ɗo kon non, na ala caakaani mon e yiltude, ndaarane hoore mon, c'est un fait, na ɗuma, les faits et rien que les faits mon on e yewtude ɗo. Sénégal tigi, Diomaye Faye e Sonko, problème maɓɓe on ko nde tuma fuɗɗi. Ƴettee lan ɗo, onon wonɓe e jentaade ma en toute objectivité. Hara na wi'ugol ngol toola no añi ɓe toola kon e wolde ɗo ko il parle pour parler. Ɓee ɗo tato ɓe mi jonni on. Des personnalités politiques connues ou bien des personnalités publiques connues. Pogba, o heɓi problème ɗo. Il a fallu o waɗa sadakaaji, o waɗa toraareeji, o seeda e ɓee ɗo e ndu sanamuuru maɓɓe ndun ɗo, so o waawi artude ɗo, o yiɓa yo arti ɗo premier match on ko sujjani Allah. Parce que hari o naati e kon ko tawata kon ɗo, ɓe naadi mo e sanamuuji maɓɓe ɗin. Simple contact oo ɗoo, ko ari kon o affichodi e maɓɓe, kanko Paul Pogba, ko jooni non woni e yaltude e problème makko. Serhou Guirassy hendotono few, Cheikhou Guirassy, o hendotono few o Ballon d'Or makko feƴƴunooɗo ɗoo. Hannde ɗoo, sabu ko tawata kon tun déjà mo gollude ngii siliwi huɗaangi. E yiiɗo on ko performance makko on ko woni impacté kon, alors que eɗen anndi en fof c'est un très bon joueur. Mi wowlano non kañum kadi Sénégal, goy mi fewti ɓe min ni, so on ɓatondiri e CNRD on heɓay tan, on heɓay problème. Mi anndina on non kala immiiɓe yehi tawoyi ɓen ɗoo. Kala immiiɓe yehi tawoyɓe ɓen ɗoo, wallitiiɓe hannde ɗoo. Wonɓe nder ton ɓen, ɓe moni e yewtude ɓen hannde ko woni e wi'ude ɗoo, ɓe ninsi kon ɗum ɓe yaltirno UFDG, ɓe tawoyi CNRD. Parce que ko hakkunde ɓen tawɓe ko mbuuɗi mum gollitira, campagne waɗa, e hakkunde ɓen tawnooɓe fodano, si ɓe hewtii ton, ɓe walleteno, ɓe heɓaali ndin fodaari. Hannde ɗoo non ɓe hersi, ɓe waawataa yiltitaade e men enen population on, parce que ɓe yii laawol ka Mamadi naɓi ɓe ɗon. E hakkunde ɓen fodanooɓe, ɓe jonnayno ɓe geɓe ɗe tawata ɓe yii ɗoo. Goɗɗo mo tawata waawaali yoɓude salaire hay gollooɓe muuɗum ɓen, ko honno waawirta ƴettude wallugol goɗɗo e kon ko tawata himo lanndii fii mum? E ɗum ɗoo non, on heɓataa on média aroowo yeeto on ɗum ɗoo, on heɓataa. On heɓataa kañum kadi on influenceur jo, on journaliste jo ɗoo winndoowo ka page mum wowla ɗum ɗoo. Pourquoi? Parce que haray mo huli. Mo huli wata ɓe nanngu mo. Hannde ɗoo felliti an non ɓurɓe marde tana hannde ɗoo e population guinéen on ko ɓe arɓe inni no wallindirde e Mamadi hannde ɗoo. C'est des otages. C'est des prisonniers à ciel ouvert. Prisonnier non fii on ɗum. Parce que CNRD no anndini ɓe ñande dirɗon takko amen ɗoo, o mi waray on. Mi wara on kañum kadi population mon gooto immotaako fii muɗum. Ko on tana ɓe jogii fewndo ɗoo ni. Kibi koti haa ŋoñi ɓe yi'uɗon ɗoo ɓen fof yehi tawi ɓe. O yi'aali ɓe deƴƴi, o wattanaali la comme par hasard. Équipe de communication ji maɓɓe fof rocciino. Mi wowlay ɗum ɗoo non tun ɓe memmino ɗee balɗe ɗoo. Ko tewaare non kañum kadi moni e waɗirde ɗum ɗoo goy. Ko fii yo ɓe immo kañum kadi, ye ressource ji ɗi ɓe joginoo ɗin, ɓe immo non, ɓe inna ko par fierté fii fennugol toora, ɓe immo ɓe memmintina kañum kadi jali jaliiji maɓɓe ɗin. Ɓe immo, parce que ɓe inna e campagne ji maɓɓe ɗin fuɗɗoto woni ɗoo jooni, ka wi'a ɗoo jooni 30 jours ji ɗin ɓe inna ɓe fuɗɗaade campagne. Ko mi faalaa on wi'ude, wota on dépense mbuuɗi mon few, wota on bonnu mbuuɗi mooɗon few. Mi yeetike on, ngo cippiro, na haala tun, wonɓe arde inna ɗoo, on waawataa gaynude fii ɓe, wota on eto, on jogaaki aalaaji, e on tampinay woni hoore mooɗon, jaɓee no luttuɓe ɓen fof non jaɓiri. Ko onon woni faamaali ko fewndii kon, ko onon woni anndaa ko onon men du'a yewtude. Na onon woni arde yewta men ɗoo men fewndii. Ma inna ɓay men jogaaki pinkay men walli, ñande men heɓi pinka o men waɗay ngo cippiro. Hiɗen jogii finkaari jamaa, mi yeetike en. Pinkaaje meɗen ɗen, ɗe lanndaaki loowegol, ɗe lanndaaki greesegol, ɗe lanndaaki fus. E pinkaaje meɗen ɗen, kala mo fewtinden ɗe felluɗen o yeddata. A nanii mi felli digiire nde dartike, ko finkaari waɗuɗaa. Naa ko ko population o woni e gollirde fewndo ɗoo ni. Ɗi duwaaji ɗi jogiɗen ɗin ɗoo. Hiɗon hoorude han jooni alkamsa on. Hiɗon waɗde han jooni duwaaji ɗin. Hiɗon waɗde han jooni istighfar on. Miɗo tori Allah e tawɗo waɗde. Menen non meɗen waɗde koy. E no battinde koy kañum kadi. Ngal citernewal no mi wi'i on ngal, ngal yi'uɗon sumi ɗoo. On humpitike gendarme yo ari no e nder maggal ka. Mi anndina on non citerne je ɗen ko passager interdit. No wonirɗaa wo, no wonirɗaa passager ko interdit. Piiji tati ko ɗe interdit e ɗe camion je. Vitesse ko interdit e majje, ɗe mari ko inetee kon OBC. On OBC ko anndinoowo on, sa hewtii vitesse goo no ton sonay. Si sonii non, ko ɓenta kon ñaari ɗum. Si nduu ɗoo sonii, hay hewtoyɗaa ka dépôt ton, anndinay kaari feƴƴintino limite on. Ɗum ɗon ko go'o. Ɗimmel mum ko interdit de fumer. Na ya fiimu e nder majje, ko interdit. No woodi no wonɓe e forsude waɗa ɗum fiima, kono ko interdit fiimugol e majje. Troisièmement, ko woni interdit e majje ko passager, ko passager interdit. No winndaa e majje ko yaray kadi passager interdit. A duwaaka ƴettude passager. O gendarme jo ɗoo, mo otowal ngal yani ɗoo, kanko o heddii nder ton. Comme par hasard, gendarme jo kanko o heddii nder ton. Yalla innu mo yaafo. Ko honɗum o wonnoo waɗde e ngal citernewal ɗoo? CNRD, yaltee yeetoɗon goonga on jamaa on. Dites la vérité, dites la vérité aux Guinéens. Vous avez peur. Vous êtes en train d'escorter ces citernes. On sortira pour dire non, c'était un gendarme, il avait voulu tout simplement lui donner un lift. C'était quelqu'un qui était en tenue, donc le chauffeur a décidé de l'amener pour qu'il aille au niveau du barrage. C'est ce qu'on vous dira comme information. C'était un gendarme en fonction. Justement, si c'est un gendarme en fonction qui partait à son lieu de service, comment se fait-il que les gendarmes ne sont pas équipés de moyens pour se déplacer d'un point à un autre? Pourquoi un gendarme est obligé de squatter un camion pour se déplacer? Comment? Pendant ce temps, ils sont en train de prendre des véhicules 4x4, distribuer ça et donner ça à des gens qu'on dit des influenceurs, alors que ce sont des moins que rien, des insultologues. Et là, la gendarmerie, on dit que c'est le corps le plus instruit. Un gendarme a péri dans un accident de citerne, il est mort vif. Vous pouvez imaginer ça ? Combien de fois Mamadi n'a aucun respect pour le corps armé ? Et on vous fait croire que il est revenu pour vous donner vos prestiges. Moi, je me rappelle quand on faisait le transport, on prenait le ravitaillement des militaires. Je vais vous donner deux camps où nous distribuions régulièrement, où nous transportions régulièrement des chargements. C'était le camp militaire de Farana, où on commençait à débarquer les sacs à partir de Kindia. C'est-à-dire parfois même à partir de Koya. On faisait débarquer certains sacs parce que les bénéficiaires de ces sacs préféraient que ces sacs débarquent dans leur lieu, au niveau de leur famille plutôt que d'aller à l'intérieur du pays. On débarquait des sacs à Koya, on débarquait des sacs à Kindia, on débarquait des sacs à Mamou, on débarquait des sacs à Marella. Il y avait même un camp à Marella où on débarquait aussi certaines quantités avant de venir à truc, à Farana. Mais je me rappelle, le militaire qui convoyait cette cargaison nous disait qu'il le faisait parce qu'on devait débarquer des sacs sur le trajet et que si c'était simplement nous les civils, on ne pouvait pas savoir à qui remettre ces sacs-là. Sinon, il dit qu'il a déjà ses frais de mission pour prendre un taxi, aller confortablement ou bien avoir même un véhicule de mission pour escorter cette quantité de riz. Ça, c'était au temps de Lansana Conté. Ce que je vous dis là, c'était au temps de Lansana Conté. Parce que c'est avant la rébellion. À l'époque, j'étais encore écolier. C'était pendant les vacances. Ensuite, il y avait encore une autre destination qui était le camp de Tougué. Ce camp de Tougué aussi, c'était la même chose, le même principe. Le militaire qui convoyait ça, c'était l'un des plus gentils. J'ai oublié son nom. C'était un monsieur de teint noir. Très gentil, très cool. Quand il venait avec le camion, et d'ailleurs, nous, on aimait, on préférait d'ailleurs qu'il nous escorte, qu'on parte avec eux. Parce que avoir un militaire dans le camion, c'était d'abord gage de sécurité. Parce que, comme j'ai dit, c'était avant la rébellion, donc il y avait des craintes qu'on soit victime d'attaque. Quand il y a un militaire dans ton camion, tu es tranquille. Ensuite, au niveau des barrages, il n'y avait pas de tracasserie parce qu'il suffisait de voir un militaire avec ses galons et on faisait le salut militaire, on baissait la corde ou bien le barrage pour qu'on passe. Donc nous, on aimait que ces militaires-là viennent avec nous. Mais c'est pas tous qui acceptaient de monter dans des camions parce que ils estimaient que c'était pas confortable. Certains nous disaient tout simplement les lieux où il fallait débarquer les sacs et on continue le trajet. Là, c'est un militaire qui meurt incendié, mort vif dans un accident parce qu'on viendra nous faire croire qu'il était en train de trouver un moyen de déplacement. Vous imaginez, en 2025, avec tous les moyens de l'État, qu'un militaire, pauvre gendarme, c'est-à-dire un paramilitaire, qui meurt dans un accident parce que on nous dira que ce dernier, parce que ils préféreront dire qu'il n'était pas en train d'escorter ce camion, parce qu'ils ont peur. Ils préféreront dire que ce dernier a demandé à ce qu'on le transporte pour aller au barrage, au niveau du kilomètre, comment on appelle ça, 7 kilos, que ce gendarme partait à son lieu de travail. À supposer que ce soit le cas, qu'il partait à son lieu de travail. Comment se fait-il que ce gendarme n'ait même pas une moto pour se déplacer de sa résidence pour son lieu de travail ? Voilà maintenant là où ça nous mène. La famille de ce gendarme qu'on appellera pour dire votre fils, votre mari, votre oncle, votre cousin a péri dans un accident, alors qu'il n'est même pas transporteur. Lui, il a choisi de porter la tenue pour servir son pays, pas pour périr dans un accident, un accident de transporteur. Il n'a pas pris la tenue pour ça. Et voilà là où aujourd'hui Mamadi Doumbouya nous a menés. Voilà les conséquences. Ndaare ɗo hannde, onon gendarme ɓe ɓen. Gendarmejo maayi e nder accident, o sumi ɗon, miɗo maanditi non, chauffeurjo nun mayno, chauffeurjo mi sikki ko mo Mali Yemberen, sina mi faayo. O mayno, sorti Mamou ɗon kañum kadi e citerne, alɗe citerne ɗe Iveco je ɗen non. Ngal yani ɗon, e ceinture makko on ronki accitude ɗon, yimɓe waawaali arde soowa mo, o maayi ɗon. Suka nun, je me rappelle, mo surra ka nano ɗon. Siɗa yaade 7 kilos, ancienne route on, arana ka déviation. Siɗa yaade 7 kilos ɗon, ko ɗon fuɗɗuma ono, gaburu makko ino ka nano ɗon, ka o surra. Apprentijo makko o waawi yaltude, kanko o hisaali. Sikki ko mo Labe ka, ko mo ma honno Dara Labe Terlen ton on to wonno ka makko. Mais nana ken gendarmejo. O yii restaurant ɓen ko woni e waɗde kon citerne je ɗen iwgol e nder zone Mali on, e zone Sahel on. Ɗo piske ɓe huli si otooje ɗen sardi sabu kulol ko ɓe yii Alpha yalti ɗo wowli ɗo kon ko foti fanɗude ɗo kon. Jooni ko ɓe escorte otooje ɗen. Ɗum ɗo hiɓe suuɗi ɗum ɗo ɓe alaa non yeetaade. Ɓe yaltoyay ɗo, ɓe yeeto on wondema o aretu ɓe chauffeur ɓe ɗo, o ƴawi nder ton fii yo ɓe yaw ɓe tippinoya mo ɗon ka barrage o golla. Mi anndita non menen, fewndo mi waɗayno transport tan daafje ɗen. Men naɓayno no maaro a Farana, ka kan wonɗo Farana on ɗon. Men fuɗɗotono tippinde saakuwoy ko gibi 36 gokkoy koy tippinteno, Koya, Kindiya, Maamu, ɗuma Marela, kan wonɗo Marela on ɗon, men tippinayno ɗon goɗɗum. Gendarmejo mo men, ɗuma, militairejo mo men yaaduno e muɗum on. O yettono men ko o jokkiri men ko fii yo waawu anndeede saakuuji tippinteeɗi non, e si nebban no woodi ko tippintee ɗon, ko ɓeynguure honde hendoto. O inni sinaa ɗum kamɓe ɓe yiɗaa ƴawgol ka camionje. Menen non hari ko men yiɗunoo ko e men yaadu e maɓɓe ka camion, parce que si militairejo no ka camionwal ma, on tuma ko temps rébellion. A hulata attaqueede, hari on tuma coupeur de route, alaa ko wiyetee coupeur de route ari tawi men. Hari ko si ari a ɗaanike wonde ɓe ara ɓe wujja ma carburant ka ɗum annde. Kono si ɗa marno militairejo, ni dongal maɗa ngal ko dongal militaire jogiɗa. Haray ɗa wawi wa lanɗo e laawol ngol. Sa ari ka barrage, ɓe haynike militairejo ɗum ɓe tappay tuni garda buɓe. Frais de route ji maɗa ɗin fof a maray ɗi. A hewtoyay ka maɗa haray ɗa welti. Kono ɓe yettono men, woɓɓe sardayno men ka kan Samori, ka kan Alpha, kan Samori, hari ko ɗon otooje ɗen sardayno ko ɓuri kon. Ɓe innama on fottoyay ka kan, ɓe ƴetta ɗon otowal ɓe yahay, ɓe jonna frais de mission ko yoni yok. Si men ardino ka otooje daafje ɗen, ɓe inna ko ɓe woni ɗum annata ton, parce que ɓe waalotono ka danki, ɓe waalo ka danki ɗon hewtoyon haray ɓe woni free, hara ɓe welti moƴƴa. Même chose kañum kadi kan on Tuge, kan kañum kadi no Tuge, mi anndaa si jamaa on hino anndi ɗum, kan ɓay no mari frontière kañum e Terlen, Mali, Bamako on. Front kan hino ɗon Tuge, no mari ɗon camp militaire. Ɗon kañum kadi même chose, si men sardino kañum kadi ko même chose. Kono ɓee ɗoo naa ɓe fop yiɗuno hari yaadugol e amen ka otooje. Hari ko ɓe yiɗuno, ko ɓe, parce que ɓe jonna frais de mission ji, ko yoni. Oo ɗoo non tawa otowal ngal, o yii ko Alla waɗi ɗoo kon. Ɓee ɗoo tato non tawa ko kanko tullutata nder ton, kanko maayi nder ton. O maayi ɗon tawa ado déjà citerne on hay sumude taw. O lutti ɗon. Alla waɗi ɗum ɗoo fop, on fop yo yi'u, jamaa Lagine on fop yii ɗum ɗoo. Ɓe wirtike ɗum ɗoo. Ko ɓee ɗoo non woni e wowlude ɗoo innde 400 mercenaires wonɓe arde ɗoo sirɓe. Ɗoo sikka o adday ɓee ɗoo pour rien. Mi anndina on no Laurent Désiré Kabila. Fii yo waw raɗaade Mobutu dans les années 90, ko Tanzanie, Rwanda, e mi yeggitii oya pays, ko paysji tati no jonnindirnoo juuɗe. O yehi o formoyi tun, o immi o ari. Ɓe raɗi mo kanko oya. Mobutu. Ɓay ɓe raɗike Mobutu. Garde makko on, tawi ko ɓen jananɓe, ko ɓe wonno assurande mo sécurité on. Ɓe fodunoo piiji ɗi o fodi ɓe ɗum fof fii jawle ɗen ton. Ɓe ari ɓe fuɗɗi ƴettude ɗi miinji ɗo ko woni nder ton kon. Zaïrois ɓe mbayyi ɗum ɗon monike, immanike ɓee ɗoo. Ko honɗum goɗɗo goo e garde ɓe ɓe waɗunoo? Ko arɗo tawi mo, lanndii haa gasi naatugol ngol, wadda e makko audience, o hooli, o naatidi e pinka on. Ɓay o naati nder ton, kanko e Laurent Désiré, ka ɓe woni e yewde, o yaltini mo, ko ɗum waɗi mo ɗon, tay, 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 ko tatoy non ɗon. Ɗo yo inne garde on ari, inni anndi ko on ɗo waɗi ka fella ka nder bureau ton, tawi o waalike ka leydi. Ɓe ƴetti mo, ɓe naɓi fii yahugol ñawndoygol, kono tawi daɗata. Haalaaji buy no wowlede to, wondema ko wallunooɓe ɓen mo tigi o ari ka laamu, ko ɓen tigi woni ko ilmino. Toujours est-il que Mamadi anndaa ko woni e waɗde ɗo kon. C'est ça, en fait, l'inconvénient anngal anndugol histoire on. Parce que o jannga, o annda. Ɓay non o jannga, janngaali e makko. Ngol laawol non ngol o fokkiti ɗon, mi yeetinoke on o trompanooma, parce que ko ko o nanngi ɗo nde ɓeynguure. Eli Kamano, Ali Kamano o yii ɗo ngol o photo wonɗo ley ɗo. Mi waɗani en ɗon kañum kadi photooji. Kumpay kun, kun jiwun ko wonɗon e yiide ɗo. Anndirton Alla mbawdi makko ndin. Wonkiiji ɗiɗi fii ɓernde wootere. Alla no wi'ani en ka Alqur'aana wondema o waɗanaali neɗɗo e nder ɓandu wooturu ndun ɓerɗe ɗiɗi. Ɗun ɗon goɗɗo, en yaaltaw ɗun ɗon ka waɗi. Kono ɗo Alla holli e wonkiiji ɗiɗi e fii ɓernde wootere, parce que ɗee ko'e ɗiɗi wonɗo yiide ɗo ko siamoisɓe, c'est-à-dire ko siwtaaɓe heɓaa, ɓe tawata ko wonkiiji ɗiɗi, parce que nde hoore nde yi'uɗon hino feŋi e hoore makko, nde mari hakkil, nde hinƴay, nde jalay, nde ñaamataa kono kayre. Ko ndu ɓandu wondu ley ndun, ko kayru ñaamaynoo, ko kayru waɗata fow, ko ɓernde wootere kadi ɓe mari, ko nden ɗon ɓe kafaynoo. Kun boobo on ɗo yewi haa médecin ɓe ɓen itti sennindiri ɓee ɗo, Boobo on o wuuruno o woni seeɗa si o maayoy, o waawano hisude. Ko ɗum woni en e yaltinande ɗum ɗo, ko hollugol mbawdi Alla ndin. Alla ko waawi waɗde kon, ko ko hakkil waawataa miijaade, miijitee wonkiiji ɗiɗi yo senndu ɓernde wootere. E yii siyamuwaaɓe tawɓe ɓen ko hoore wootere nden ɓe woni e senndude, c'est-à-dire hiɓe kafi hoore. Kono hara nduya ɓanndu no to, nduya ɓanndu no to. E yii ɗum ɗon. E yii kañum kadi ka ko'e ɗiɗi woni e funtude, ndeya hoore wontira ɗa, ndeya wontira ɗa, ko koyngal gootal, ko koyɗe goote ɗen ɓe jogii. Keeci gooti ɗin ɓe jogii, reedu wootu ndun ɓe jogii. Kono oo ɗoo kañum alaa reedu. Kiya wonkii ɗin mi reedu alaa, juuɗe alaa, koyɗe alaa, fus alaa, ko woodi woo ko hoore nden. Hoore, ko hoore nden tun kafidi, ko nde hoore ɗoo jogondiri e nde hoore. Ɓe fof ɓe ɗaanoto, oo ɗaa ɗaanoto no, oo ɗaa ɗaanoto no, oo ɗaa o finay, oo ɗaa finay. Si a fijirii kun ɗaa moosay senngo, kuu ɗaa wulla senngo. Ko wonkiiji ɗiɗi, kono ko ɓernde wootere ari kafi. Alla waawi waɗde ɗum ɗoo. Ko ko ɓe wi'i kon, "Fama zannukum li rabbil alamina." Ko honɗum on non tanƴini ɗon Alla no woodi ko waawataa waɗde? Yeetee lan. Yeetee lan hannde, kam mi woni en wowlande on ɗoo ni hannde ɗoo. 23 novembre 2025. Yeetee lan ko annduɗon hannde ɗoo, ko waawuɗon fewtinde Alla, wi'on mo Alla waɗii huunde kaari ko tawata waawataa waɗde. Yeetee lan. Onon hiɗon mari ɗum ko miijotoɗon ɗoo ni hannde. Innon a huunde kaari ɗo tanƴini Alla, waawataa e wowlude ɗum ɗon. Yeetee lan ɗoo ni hannde ko tanƴini ɗon o waaway lanndaade Alla, ka tawata o jogaaki. Yeetee lan. Est-ce que ɗo waawi miijaade ɗoo goɗɗum taw déjà ko tawata alaa? Ɗo waawi miijaade ɗum? Miijitee ka jooɗɗon ɗoo ni piiwun goɗɗum ko tawata alaa, woodaaka few, miijee kun. Si o miijike kun tun, c'est que si kun woodi, si kun woodi tun, c'est que ko Alla waɗi kun. Ɗon c'est très simple. Awa on Alla ɗon non tawɗo o fuɗɗii ko woodi kon immorde ka alaa. Himo waawi kañum kadi ruttude ɗum ɗoo. Ko waɗunoo kon ko feƴƴi, o yii ɗoo question, mi waɗii ɗoo mo men lanndii. Est-ce que no woodi on présidentjo arɗo ka laamu par coup d'état mo tawata hinaa coup d'état waawi mo ittude? GPT ɗum honno intelligence artificielle on ko jaabii ko yimɓe ɗiɗo. Ɓen ɗon non ɗiɗo non, lannaali goy taw. Ko ɓe inni Paul Biya ko coup d'état o ardiri ka laamu, han jooni mo wuuri taw. Lannaali taw. Ɓe inni lanɗo on kañum kadi Guinée Équatoriale, kanko kadi ko coup d'état o ardiri, kanko kadi lannaali taw. Ka. Kono wi'aali goɗɗo tawɗo o laamike haa o maayi, tawa ko coup d'état o waɗi, o yalti tawa naa coup d'état. Ɓe watti ɗon innde gooto, ɓe inni De Gaulle. Kono De Gaulle, o habbanooki haa coup d'état o waɗi. Naa ɗum, o waɗu coup d'état haa gasi. O randi laamu ngun, o démissionni, o organise élection ji, yimɓe ɓe yehi. Waɗi ko watta kon. Kono on tawo o ardiri coup d'état, lande histoire humanité on fop, mo tawata ko coup d'état ardiri, mo tawata naa coup d'état itti mo. Mi yeetike on ko jaababuye on ko ɗe inɗe ɗo tati. De Gaulle tawɗo on o démissionni, o waɗaali ko Mamadi waɗi ɗo kon. E ɓee ɗiɗo tawɓe ɓen ɓe forci situation an jooni ɓe iwal ɗon taw kono lannaali. Histoire o yeetaaki en taw, est-ce que ɓe maayi ka laamu ton hara naa coup d'état itti ɓe? Est-ce que ɓe maayi ka laamu ton? Ɗum ɗon on, ko lanndaa kon fof intelligence artificielle wi waɗaali taw. Ene ɗum sikka Mamadi kanko o daɗay ɗum ɗo. C'est une règle, Mamadi, tu dois la comprendre. C'est que dans toute l'histoire de l'humanité, il n'y a pas eu ce président venu par les armes qui ne soit pas parti par les armes. En tout cas, De Gaulle est parti sans qu'il ne soit victime de coup d'État, mais il avait vu juste, il a décidé de démissionner avant que le coup d'État n'arrive. Le seul. Les deux autres, que ça soit Biya, que ça soit l'autre là, comment s'appelle le président de la Guinée équatoriale, qui sont encore en activité, on n'a pas encore la fin de leur histoire. Le fin mot de l'histoire, nous l'avons pas encore. On dit le fin mot ou bien la fin mot, c'est ça, le fin mot de l'histoire, nous l'avons pas encore. Donc, si tu tiens vraiment à ton intégrité, à ta sécurité, à ton salut, tous ceux qui sont en train de t'induire, de te conseiller là, te murmurer des idées sont en train de te tromper. Tu ne pourras pas tenir tête à toute cette population. Et cette méthode que vous avez employée, vous ne pourrez pas prospérer sur cette méthode-là. Cette voie-là, ceux qui vous ont conseillé cette voie t'ont induit en erreur. Et ils vont connaître d'abord, parce que nous allons commencer par le personnel civil avant de venir par le personnel militaire. Nous allons aller de manière méthodique et de manière stratégique. Nous ne sommes pas pressés. Toutes vos familles, allez sur la publication de Eli Kamano. Il a donné avec précision certaines adresses. Il a donné avec précision certains lieux. Vous connaissez tous que vous avez menti pour avoir vos papiers. À commencer par toi, Mamadi Doumbouya. Tu connais très bien l'histoire. C'est parce que des organisations s'étaient pas levées pour en fait taper là où il faut taper. Sinon, le parjure que tu as fait peut être toléré en Guinée. Mais lorsqu'on ment pour avoir ses papiers, ça c'est pour... Et ça, ce n'est même pas géré par un président. C'est géré par un département. Et ce département, il s'appelle quoi ? Le ministère de l'Intérieur et de la Sécurité. C'est comme ça il s'appelle. Ou bien le ministère de l'Immigration. Voilà comment il s'appelle. Et ces ministères sont complètement indépendants. Et nous allons nous occuper de vos cas. Vous dont les femmes ont menti pour dire qu'elles ont quitté le pays parce qu'elles sont victimes de tentatives d'excision, de mariage forcé, de ceci ou de cela. Ça, c'est votre version. Mais parce qu'on n'a pas remonté à vos liens. Non seulement, comme j'ai dit, même les envois d'argent que vous faites, les transferts que vous faites, sans passer par les canaux normaux, les canaux autorisés, les transferts de manière informelle, nous allons même dénoncer cela, nous allons montrer par A plus B comment vous êtes en train de faire des transferts de fonds. Parce que ça, c'est du blanchiment que vous êtes en train de faire. Et ceux-là qui nous ont donné ces tuyaux ont décidé, puisque vous êtes en train de les étrangler, finalement, ils vont mettre tout sur la place publique. Donc, vous n'allez pas échapper. Vous avez engagé cette bataille, vous êtes allé sur ce terrain-là. C'est un terrain très glissant et vous allez le regretter. Avant, nous étions en minorité. Avant, les gens ne comprenaient pas, lorsque nous avions appelé ici au nom du FRAPP, que ces familles de personnes qui sont en train de mettre le feu et le sang dans des pays paisibles pour pousser sa population à aller vers de l'immigration clandestine, lorsque nous avions parlé de ça, certains ne nous avaient pas soutenus. Et aujourd'hui, avec la montée de l'extrême droite, aujourd'hui, avec les difficultés de ces pays occidentaux à gérer le flux migratoire, nous allons utiliser cette piste et les montrer qu'il y a des usurpateurs, il y a des imposteurs parmi ces personnes qui viennent ici profiter des systèmes sociaux. Là, ça va être le salut, c'est du pain béni aujourd'hui pour ces organisations. Parce que les organisations qui trouvent qu'aujourd'hui il y a trop de migrants feront le tri et comprendront qu'il y a parmi ces gens qui viennent ici pour demander d'asile des anciens bourreaux. Vous avez vu récemment ce qui s'est passé aux États-Unis. Des anciens tortionnaires qui sont venus demander l'asile ici, on les a poursuivis. Même en France, là, vous faites du deux poids, deux mesures. Il y a eu des anciens bourreaux au niveau des génocides qui se s'étaient passés en Afrique centrale qui ont été rattrapés par leur passé. Et là, c'est dire que c'est des choses qui se sont passées il y a plusieurs années, plusieurs décennies. Si on a pu remettre ça d'actualité, qu'en est-il de vous, de vos cas où vous êtes encore en activité ? Vous pensez vraiment vous en sortir ? Morisanda, vous pensez vraiment vous en sortir ? Vous, les Djiba, vous pensez vraiment qu'avec tout ça là, tout ce fardeau là, vous pensez vraiment que vous allez vous en sortir ? C'est parce qu'il n'y avait pas eu de loupe ou bien de projecteur braqué vers vous. Mais désormais, ça ne sera plus le cas. Nous allons non seulement faire notre travail méticuleux au niveau du pays, ressortir des liens, même certains d'entre vous qui ont changé de filiation ou bien qui ont changé des informations, nous allons vous traquer l'un après l'autre. Et là, on saura qui a fait quoi. Nous sommes engagés dans cette bataille. Vous avez décidé de tenir tête à la population et aller vers des gens qui sont innocents, qui n'ont rien à voir. C'est vous qui vous êtes engagés sur ce terrain et vous allez le regretter, Inch'Allah. Haray ko ɗo mi haaɗinte ɗo yewtere nden ɗon, on fof on weltanaama, on jarnaama. En mari live, si Allah jaɓi, mi waɗoyte alkamsa aroowo ɗo. Comme je dis encore une fois, ni rien, absolument rien e nder o bataille ɗo, on va reculer. Tant que ɓee ɗo en wallinaali ɓe ka leydi, jiccinɗen ɓe fes ndu muraadu ɗon. Tant que ɗum ɗo lannaali, nous sommes dans cette bataille là. Donc, on fof kañum kadi on toraama ɗo. Donc, ɓe verso woy koy. Mi artita mi lannitora ɗon yewtere nden. Problème on hinaa otooje ɗen. Problème on ko chauffeur ɓe, passager ɓe wonɓe ɓen ka nder otooje. Si a ƴawi ka nder otowal, a yii chauffeur jo on hino duubulude nokkuure nde haanaa duubulugol, ko wonkii ma a yoɓay woni kañum kadi. Yeeto ɗon direct chauffeur jo on, onon wonɓe nder ton ɓen fof, meeter wonkiiji amen ɗin mo ɓurani men, men hawja fus gaaro otowal ngal. Si a ŋoŋi gaaro. So yii mo ara duubla ka tawata haanaa duublayde feewe, darne mo. So darnaaki, peebine mo haa o ndaara nokku ngootu. Je le dis encore, je répète, kala chauffeur un ƴettu kun on ɗo yiwɗon hikun arde kun sora e ley otooje, ar muyna. Mo arde waɗa doublugol e virage ji, so wii mo goo ɗiɗi o daraaki, o daraaki, beebine mo haa o ndaara nokku ngootu. Jamaa on ara tawa on ɗon hiɗon beebine soferjo, parce que mi waɗi on dogudu no tawata duwaaka ton, idi inneede ɗo hino fureeji ɗin kadi waali ɗo limeɗi. Mi fillito kañum kadi haala kan. Kala soferjo mo ƴawɗon e hoore muuɗum, tawɗon hino nandani on mo yari, maa mo arde dubla ka duwaaka, wonkiiji mooɗon ɗi no ɓurani woni fof, wowlane mo mètre 1 daro, mètre waɗu doy, mètre ta dublo ɗo. So wowli goo ɗiɗi o daraaki, nange volant on haa o gaara otowal ngal, so o gaari yaltine mo, wallino mo kara capot, beebino mo haa o ndaara nokku ngootum. Puucino mo haa o ndaara nokku ngootum. Je répète encore une fois, ko mone wolde ɗo kon, o yiɗata nanugol, beebino mo haa o ndaara nokku ngootum. So on hewti barrage wonɗo hikkude yeeso on, parce que ɓe mari barrage ji ton, yeetoɗon ɓe innon oo ɗo, o waɗi conduite mo tawata ko dangereuse. Ɓe hendo mo ɗon, ɓe naada mo ko nder kaso ɗon, patron makko arana on otowal ngal. Si tawi ko o sariya ɗo wonano waɗeede, o yi'ay andon hannde kadi ko versoje ɗen mari problème, est-ce que enen jamaa on mari problème? Ko enen wondi e jogiiɓe lâcheté mo jogiɗen. Ko woni hoyɗen ƴettude ɗo fawo en e hoore Allah. Ko ni kañum kadi tan koy ɗuma woy nun hari Renault woy, miɗo annditi kam wonno to Soko. Renault 12 koppi woy koy ɓe inna, ko ɓay ko traction avant woy koy mortoto koy tornay koy sora ɗuma tawi ko honɗum. Chauffeur ɓe jonnaama otowal ngal tawata ko traction avant. Ɓe dogina ngal, ɓe accélère, ɓe ara e nder virage ngal tournude, glissa tun nga yaa ngal soro e goɗɗum nder ton. On tuma kañum kadi miɗo annditi non hari R12, R12, hay ko mi toso kunno. Miɗo annditi woɓɓe goo no maître ɓe, ɓe bomboli. Kamɓe e neen maɓɓe, miɗo annditi kon boobo maando majja. Miɗo wuunda. Min ari otowal ngal ko Renault 12 um boɗewun e pont. On pont, tuma mi ari mi hewti ɗo, wo mi annditay ɓe, ko ɓe bomboli nun ari. Kono moodi innde maɓɓe ɗen no moodi ko maître Mamadou Bomboli, kaa ko maître Wuuri Bomboli. Mi si ko maître Wuuri Bomboli ɓe wiyete no. Kamɓe e neene maɓɓe. Ɓe ari ɗon otowal ngal, ɓe yanoyi ka nder pont nder ton, ɓe maayi ɗon, neen maɓɓe maayi ɗon. Hay kon boobo on tuma. Miɗo annditi ɗum maando majja, boobo, miɗo reeni ɗo ngal otowal ka ngal woni ka nder diidere ndiyam. Fureeji ɗin no waali ɗon. Ɓe inni no ɓee ɗo ko neene maɓɓe. Ɓe waɗi mulle. Ɓe inni ɗo ko maître Wuuri Bomboli ɗo ni. Mi sikka non ɓe wiyete. Ɓe maayi ɗon, mi anndaa si ɓe ngura maɓɓe si no nande o ɗuma ɗo lay, ɓe yaafoola. Kono on tuma kañum kadi, koy Renault woy, koy neteno, koy warayno yimɓe, koy warayno yimɓe. Nde disposition ƴettano, Renault accuno wargol yimɓe. He, na oto on mari problème on, ko chauffeur jo on. Parce que koy oto woy ka ko woni iwde leyɗe Portugal ko alaa warde yimɓe. Ko surcharge ƴettugol dolle. Oto woy koy ko verso ko wona wiyeede. Ɓe hendo koy no goɗɗo wi'irɗon non, ɓe ronda koy verso, recto verso. Nder e ɓaawo. Nder e ɓaawo, otowal waɗangal fii yo taw famille naata e nder otowal ngal, jooɗoo nder ton, tun bagage seeɗa waɗee nder ton. Ɓe ƴetta ɓe waɗana ngal ƴolooru ka dow hara, hay si ɓe tourni tun otowal ngal taw ngal alaa stabilité e hoore leydi ndin. Kono ɗum ɗoo fof ko honto woni e iwde? Na e gare voiture ɗe otooje woni e sardude yalta? Na barrage ji ɗe otooje woni arde ɗo e mum? Na yimɓe woni arde naata e ɗum ɗo wa dammi? Yurmee hoore mon mooji seeɗa. Waɗee valeur e wonkiiji mooɗon ɗin. On yoɓay woni. So on arii, on yii ɓe ƴettii ɓe waɗi ƴolooru mètre, mais wata ƴawde ngal otowal ɗo e ndu ƴolooru nder ton. Tippi ndu ƴolooru, camion je ɗe no ɗon fii ƴettugol dongal. Otowal ko passager wi'a, ko transport de passager, na transport de marchandise. Si a yoɓii, a ƴawii ka nder otowal ton, ko an e saaku maaɗa on, saaku gooto. Si ɓurii on saaku gooto ton, ɗaɓɓee kamiyowal ka ɗum ɗo yahe yaa. Ko ɗum ɓe darni camion je ɗe. Ɓen ɗon kañum kadi ko ɗon ɓe heɓata kamɓe kadi mbuuɗi maɓɓe ɗin. Kono ko ƴettugol marchandise on, nanga wi'ugol mi yahata ɓaawo marchandise on. Ɓe ƴetta ɓe yowa mo ka otowal ɗon haa tedda. Ngal otowal ɗo koyo koyo ngal yalta ngal nanga laawol ngol. Ɓee ɗoo fof kañum kadi hara ko wi'uɓe ko luumo men fokkiti, luumo men fokkiti. Maître hittintina men yaa men yeeyoya marchandise amen on. Niɓɓude no ɓuri tultude. Sa maayi non e laawol ngol, a yeeyoya marchandise ma. He, sele o lâcheté mo wonɗon e waɗde ɗo. Ko lâcheté wona e waɗeede ɗo. En fop, enen population Guinée, en fop ko en lâche. Lâcheté meɗen on no fuɗɗi. Ko ɗum wonɗen heɗirde ɗi tanaaji ɗo. CNRD e tanaaji mum ɗin ɗo fof hawtondiri ɗo. C'est très simple. Si on ƴawi e otowal, nde ɗon buusa ka gare voiture ɗon, assurez-vous que wondema ko nombre de passagers, y a pas de surcharge. Un. Deuxièmement, so on fokkiti o chauffeur jo ɗo ari o doubli goɗɗo. Un, deux, on yii tuma kala ko subhanallah wonɗon e sortorde. Yeete mo maître gaaru, maître ko wonɗa e waɗde ɗon kon gasata. Si o jaɓaali, nodde kisal ligne syndicat on, ɗaɓɓe numéro ji, nodde. Si ɗum ɗon gasata, nder mo beebi non mo on ndaara nokku ngootum. Si on puucinii ɓe ɗo, ɓe ndaari nokku ngootum, o yehi hannde kadi si ɓe waray on ɗon. Honno jooɗortoɗon ɗo, neɗɗo gooto wara on yimɓe jeenayo, yimɓe 10? Gooto. Mo ƴetti wonkiiji mooɗon ni jogii e volant gooto ara o sorna on e ley otowal o wara on ɗo. Ndaaree vidéo ji wonɗi e sirkidde ɗo ni no wonɗo yiirde ɓe no duublira. Goɗɗo duubla ɓeya kañum kadi iwtira ɓaawo makko. Ɓe habbotaako haa wonɗon gayna mannoyaade. Ɗate ɗen ligne ji alaa. Absolument rien. Panneau ji alaa, ɗi dakkali, ɗi dawaaɗi no waɗde ko faalaa e hoore mooɗon ɗo. On yaafoto lan ko mo newde ɗo. Kono goɗɗo wata wowlude haala taw ka ko ne'i ka, ne'i ka yeeso ɗi dawaaɗi ɗo ni, ni, ni. Wonkiiji yimɓe, Alla teddini bani Aadama, waɗi ki wonki makko ɗo, piyun ɓurkun e hittude kun. Enen Guinéen en haajaaka e wonki. En haajaaka e ko wiyetee wonki. Hiɗen ƴetti ɗum, waɗiri ɗum ko hay dammi ɗin hino mari wonki ka tawetee ɗum anni. Eyi, merci beaucoup, njaaraama.